Ti laudarai, Signôr e Re, e ti cjantarai, gno Salvadôr. O laudarai il to non, parcè che tu sês stât il gno ripâr e il gno jutori, salvant il gno cuarp de ruvine, dal laç di une lenghe che bute fûr cjacaris, e dai lavris di chei che van indevant cu la bausie. Denant di chei che mi saltavin intor, tu sês stât il gno jutori. Jo o soi salf, par vie dal to gran bon cûr e par vie dal to non. Dai laçs tindûts par glotimi, de man di chei che a metevin palissis a la mê vite, des tantis tribulazions che o ai vudis, de fogule che e veve di scjafoâmi dulintor, di mieç dal fûc che jo no vevi impiât, de panse di chê altri mont tant fonde, de lenghe soce e de peraule false, de frece di une lenghe disoneste. La mê anime si è sdongjade de muart, e la mê vite e je lade jù fin sui confins di chê altri mont. O jeri cerclât di ogni bande e no 'nd ere jutori. O spietavi une man dai oms, ma no 'nd ere. Mi soi visât dal to bon cûr, Signôr, dai beneficis che tu nus âs simpri fats, parcè che tu tu liberis chei che a stan fidant su te, tu ju salvis de çate dai triscj. O ai fate là su de tiere la mê supliche, o ai preât par jessi liberât de muart. Alore o ai berlât: Signôr, Pari dal gno Signôr, no sta bandonâmi te tribulazion, cuant che o soi cence un jutori denant de prepotence. O cjantarai il to non cence mai fermâmi, ti ringraziarai cu la laut. La mê preiere e je stade scoltade. Tu tu mi âs salvât de ruvine, tu mi âs liberât tal moment dal pericul. Par chel ti laudarai e ti cjantarai, e o benesirai il non dal Signôr. Cuant che o jeri ancjemò fantaçut, prin che o viazàs te mê preiere, o ai domandade di continuo la sapience. Le ai preade denant dal templi, e fintremai tal ultin le cirarai. Dade fûr tant che ue che si scurìs, il gno cûr si è consolât in jê. Il gno pît al è lât indevant dret, di zovin in sù o soi lât daûr des sôs olmis. O ai apene tindude la mê orele e le ai vude. O ai cjatât par me grant insegnament. Midiant di jê o soi lât indenant, a di chei che mi àn dade la sapience i darai glorie. Mi soi decidût di metile in vore, o ai bramât il ben, par chel no restarai mal paiât. O ai impegnadis dutis lis mês fuarcis pe sapience, o ai metude in pratiche a puntin la leç, o ai slungjadis viers dal alt lis mês mans e mi soi vergognât de mê ignorance. O ai tindude la mê anime viers le sapience e le ai cjatade mantignintmi in mont. O ai cuistât par jê inteligjence fin dal imprin, par chel no sarai bandonât. Lis mês vissaris si son ingropadis par cirîle, ma dopo ai fat un gran vuadagn. Il Signôr mi à dade sore une lenghe, e cun chê lu laudarai. Vignît dongje di me, vuatris che no saveis, fermaitsi in cjase mê par imparâ. Parcè pierdêso timp in chistis robis, dal moment che o vês ancjemò tante sêt? O ai vierzude la mê bocje par dî, o podês cuistâle cence bêçs. Meteit il cuel sot dal so jôf, acetait la istruzion, al è facil cjatâle. I vuestris voi e jodin che no ai sfadiât masse e che o ai cjatât par me une grande polse. Se l'istruzion us coste une vore di arint, o cuistarês par jê un grum di aur. Che o podês indalegrâsi dal so bon cûr, cence vergognâsi pe sô laut. Finît la vuestre vore prin dal timp, e tal moment just us darà la sô pae.